To zuŋɔ karimbu ni yɛn yi luɣu shɛli na n boŋo ka ti mii yɛn tɔɣasila yɛli kpani zaŋ kpa dabisi shɛli din daa bɛ kasi din nyɛ bin daa ti mɛ goma la n naai la yɛla. Ka ti ni yɛn karim shɛli ŋɔ nyɛla din yɛn soŋ ti ka di pala ti lahi yɛn biɛla yɛli muɣusira puuni amaa ka di nyɛla ti lee yɛn malila joŋ tobu ti Duuma Naawuni ni dama bi gba daa nyɛla ban daa to joŋ. Dinboŋo nyɛla suuri shɛli din mali jiri pam ka ti karim karimli lala tibu bi goma ŋo labi mɛmo ni ni di nyaanga ti ni yɛri saha shɛli maa ŋuna jɛmbu duu la nyɛla din daa pa mɛ n naagi ka goma la daa pa n mɛ n naagi dizuɣu maligu maandibi ŋo daa yɛli niraba maa yaa di lahi biɛni suhusaɣangu ni di lahi biɛni muɣusigu ni to amaa yi ni tooi kumda chɛliya ka ti tomya joŋ chɛliya ka ti tomya joŋ laɣammiya na ka ti tonya joŋ ka paɣi ti Duuma Naawuni saha shɛli kam zaasa ni n yɛra mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ni a chɛli kumsim di bi lahi tu ni a lahi kum yaha chɛliya ka ti pa piliya tomya joŋ amii amii. Di zuɣu dimbɔŋɔ nyɛla chuɣu puhibu zaŋ kpa lala din daa niŋ ŋɔ polo. Ti yi yuli Nɛhɛmaya litaafi ŋɔ sabbu ni suurili din bahindi nyaaŋa ni ni di yɛri ti la shɛli ni di yɛri ti mi ni chirili din pahiri apɔin la ni daa n-kana bee chirili din pahiri apɔin la ni ni shɛli daa nyɛla din daa niŋ dama lala tibu goma ŋɔ maa daa nyɛla din daa n piligi lala chiri shɛli bini daa booni Elul la di mi daa nyɛla chirili din daa pahiri ayobu la puuni to amaa bini daa ti mɛli n naagi ka chirili din pahiri apoin la kana ni goli ŋɔ puuni di wuhiya ni bi daa laɣam tabi na n ti paɣi Naawuni. To amaa yɛla dibanahi din daa niŋ n daa n boŋo ni din nyɛ shili shee zaŋ ti ti biɛhagu ka di nyɛ ti ni yɛn chɛŋ ti kpɛ shɛli ni din mii n nyɛ dinboŋo bin daa ti mɛ Naawuni jɛmbu duu ŋo naagi ni tiŋ la goma la n naa la dini n nyɛ ti ni yɛn yuli shɛli ka yuli n nyɛ din tu ni di bɛ shɛm ti biɛhisi puuni di nyɛla ti tuuni ni ti biɛhisi ni ti jɛmbu duri puuni ka ti gba zaasa tooi tum lala tibo tuma ŋɔ maa din yɛn chɛ ka biɛhigu chaŋ viɛnyɛlinga n-ti ti. Di zuɣu n yɛn tabisi tabisila ti ni daa pun bɔhim bɔhim shɛŋa maa n-giligili. Di zuɣu ti yɛn tɔɣisila Zɛrubabɛl jɛmbu duu ŋɔ maa mɛbu yɛla. Ka n yɛli ni di nyɛla din kpa talahi pam ni ti gba zaaha labi m-mi ti maŋsi, dama lala tibo tiligimsim lahabali shɛli ti ni bɔhindi ŋɔ maa yaa, di nyɛla saha shɛli Izraɛlnim ŋɔ ni daa ti kuli n-yi Babilɔn n-daa labi Jɛrusalɛm yaa nti labi m-me jɛmbu duu ŋɔ ka me lala tibo goma ŋɔ. Bɔ lee lee chɛ ka dimbɔŋɔ kpa talahi nti ti biɛhigu puuni? Zɛrubabɛl jɛmbu duu ŋɔ n-daa nyɛ jɛmbu duu din daa bahindi nyaaŋa aminsi kurili ʒiɛmani ni, ka dimbɔŋɔ nyɛla din wuhiri m mina shɛli n-wuhiri ti ni man mina ban gba zaasa yi Babilɔn na ŋɔ maa yaa ni ti gba zaaha niŋ zaɣa pam ni lala jɛmbu duu ŋɔ ni lala jɛmbu duu ŋɔ maa ka ti lahi booni Jɛrusalɛm palli la ni tiŋ ŋɔ maa mi gba mini jɛmbu duu ŋɔ maa di nyɛla Naawuni ninvuɣu shɛba o ni daa piigi ni daa m-me shɛli ka di nyɛla ninvuɣ zuɣuri n-daa tum lala tuma ŋɔ ka Ti yi yuli lala lahabali ŋɔ maa puuni yaa, ti ni tooi baŋ ka nya ka di nyɛla ninvuɣ shɛba ban daa yi Yaakuuru ni yi Babilɔn tiŋgbani ni n-labina Jɛrusalɛm la. Bɛ daa bi galisi pam ni amaa bɛ daa nyɛla ban daa tum lala tuma ŋɔ maa ni naŋgban yini n-daa tum di nasara gba. Ka Zɛrubabɛl jɛmbu duu ŋɔ maa yaa, di daa nyɛla jɛmbu du shɛli ni Masia bee Tiligira ni daa n-tu ni o kana. Di mi daa pala Naawuni yɛligu bee Naawuni jilima. To amaa di daa nyɛla Naawuni jilima, di daa nyɛla Naawuni yɛligu ni wuhi shɛm ni tiligira nyɛla ŋun ni kana jɛmbu duu maa ni niŋgbuŋ puuni ni shii puuni nti labi m-me niriba n-zali viɛnyɛliŋga. Dini n-nyɛ jɛmbu du shɛli ni ti Duuma ŋɔ ni yɛn labina ka di nyɛla ti suhigu niŋgbuŋ puuni ni shii puuni ni bɛ ni lee nyɛ jɛmbu duu ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ dini n-nyɛ m mina di kpala talahi ni ti labi m-me goma din gili ti la ka me jɛmbu duu ŋɔ maa n-taɣili gooni ŋɔ puuni. Ti yɛn yuli kahigibu litaafi suuri 45 puuni di yɛli ti shɛli zaŋ kpa lala Babilɔn ŋɔ polo ni. Suuri 45 kalinli 5 di yɛli ni tiŋsi ŋɔ zaasa nyɛla ban nyu binnyurigu din be kɔbiɛɣu la bee din be tuumbiɛri lan la sulinsi ni la ka bɛ zaasa nyɛla ban tum n-chirim Naawuni. Di zuɣu dimbɔŋɔ wuhiri ti mi bee dimbɔŋɔ yɛri ti la ʒiɛman shɛli ni ti ni be saha ŋɔ. Kalinli 4 ka di yɛli ni, Ka n daa lahi wum kuko shɛli ka di kumdi yɛri ma, Yimiya bɛ nina n niriba, din yɛn chɛ ka yi nuu ku be bɛ daalahichi ŋɔ tumbu ŋɔ ni bee ka yi gba ku tum alahichi shɛli bɛ ni tumdi ŋɔ. Di zuɣu Naawuni yɛligu ni yɛri ti shɛm zuŋɔ m-bala, Yimiya bɛ nina, m mabihi, yimiya alahichi ni na, m mabihi, yimiya na ka chɛnya tuumbiɛrim ŋɔ. Chɛliya ka ti tɛhiya yɛlli ŋɔ zuɣu viɛnyɛliŋga. Din sani n-lee nyɛ dimbɔŋɔ, ti yi ti yɛri jɛmbu duu ŋɔ labimi mini goma ŋɔ mɛbu yɛla. Goma ŋɔ labimi mini tiŋ ŋɔ labimi gbunni lee nyɛla din sani. Din nyɛla daliri din daŋ tooni ka di tu ni ti me jɛmbu duu ŋɔ ni goma ŋɔ nyɛla ŋ-ŋɔ. Din kpa talahi shɛm m-bɔŋɔ. Ti yi yuli ti tiligimsim lahabali bɔhimbu maa puuni yaa, di nyɛla tiligimsim lahabali ni Naawuni zalila kudura naa ni yu shɛli bee o ni bɔri shɛli. Lala tibo tiligimsim lahabali ŋɔ maa, di piligila ti yaba Adam ni ti paai Awa daalahichi shɛli bɛ ni daa tum Iden tihi puu la ni la yɛla. Dimbɔŋɔ nyɛla saha shɛli ti Duuma Naawuni ni daa yihi ba tihi puu la puuni m-bahi na. Di daa chɛ ka alizama din daa be ŋun Naawuni Zallakudura Naa mini o niriba sunsuuni la, ka di daa zani tariga, ka di daa ŋmaai nimaani, ka di zuɣu daa chɛ ka Naawuni daa lan gbaai Amisia ni n nyɛla ŋun ni tim daadam na ka o kana ti labisi lala dodooni tali ŋɔ na man Naawuni mini yinim salinim ŋɔ sunsuuni. Dini n-daa n-tahi tiligimsim lahibali ŋɔ na. Di zuɣu ti n-yuli ni dimbɔŋɔ shii puuni jɛmbu duu din nyɛla din kpa talahi pam ni ti mali, ka di zuɣu chɛ ka ti mali dodooni tali ni Naawuni. Din mi gba zaaha n-daa tahi maligu malibu na, ka tahi maligu maani zuɣulan tali na, ka o daa gariti tooni n-daa zaŋdi biŋkɔbiri maani maligu salo ŋɔ zuɣu m-bɔri dodooni tali n-tiri Naawuni. Di zuɣu chɛliya ka ti yuliya dimbɔŋɔnim zaasa ni daa niŋ shɛm saha bihi ŋɔ sunsuuni. Naawuni zalila kudura naa maŋmaŋ daa nyɛla ŋun daa mali lala tihi puu ŋɔ maa n-zalila wulin luhili polo, ka daa boli li ni Iden tihi puu. Di zuɣu dimbɔŋɔ wuhirimi ni kamani bɛ ni kari n-gili shɛli bee bɛ ni sa binyɛra n-gili shɛli dini ka ti booni gariche ŋɔ maa. Di zuɣu di daa nyɛla luɣ shɛli polo din daa kuli beni ka be dɛdɛ ka nyɛ Naawuni Zallakudura Naa maŋmaŋ ni daa pii shɛli. Ka yi mi ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ti ni ni tooi yɛli li shɛm nyɛla luɣ shɛli din be kasi. Di zuɣu Naawuni Zallakudura Naa daa vooi o maŋmaŋ vuhim yaa n-niŋ taŋkpa shɛli o ni daa ŋmaai tiŋgbani la ni la puuni, ka lala taŋkpaɣu ŋɔ daa pili n-damdi ka lɛbi daadam. Ka Naawuni daa zaŋ lala daadam ŋɔ maa n-niŋla tihi puu la puuni, ka daa ti o tumtumsa ni o tum. Ka lala tibu tumtumsa ŋɔ tum n-niŋ pali puuni yaa, Naawuni Zallakudura Naa daa nyɛya ka di daa kpa talahi ni daadam so ŋun Naawuni ni nam ni o shii ŋɔ maa yaa ni di daa kpa talahi ni o daa mali vuhim dabisili, o daa mali vuhim dabisili ka mali suhudoo. Ni tuun kpana ayi ŋɔ maa daa lee nyɛla din sani ti yi yuli piligu litaafi Sura ayi kalinli 18 yɛli ni Naawuni zalila kudura naa daa zaŋla daadam ŋɔ. N zaŋ niŋ tihi puu ŋɔ puuni ka tooi tuun kpana ayi ni o tum din daa daŋ tooni n daa nyɛ ni o guli lala tihi puu maa ni ka malli n kora bee ka malli kuri o bukaata ni nyɛ shɛli. Naawuni daa yulimi yaa ni o guli lala tihi puu maa, o gbubili viɛnyɛlinga. To amaa ti ni yɛri shɛli yɛla ni ka daa yɛli ni o zaŋmi li n tummi tuma bee o zaŋmi li kum o bukaata ŋɔ maa, di tu ni ti neei di nini viɛnyɛliŋga ni din daŋ tooni ti yɛn yɛlimi ni Abad, Abad, Hiburuli ni m-bala, ka Hiburuli ni bachi shɛli bɛ ni boli Abad, di nyɛmi ka a tum tuma, di nyɛmi ka a kpaŋ amaŋa, di nyɛmi ka a niŋdi binshɛli din yɛn chɛ ka nia niŋ pali, dini n-nyɛ Abad, Abad, di mi nyɛla jɛma bachi. Jɛma bachi ka a tum tuma di mi pala koli di daa nyɛla jɛma yɛlli ka ti ni tooi yɛli bachi shɛli mi gba zaaha shɛmaa ka di mi gba zaa nyɛmi ni ka a zaŋ zaɣa n niŋ Naawuni tuma puuni ka di mi nyɛla a yɛn bɛrimi viɛnyɛlinga ka di nyɛ kamani Naawuni ni bɔri shɛm ka di nyɛla Ka di nyɛla kamani saha bee nyini ŋun nyɛ daadam bee binshɛli din pahi yɛla. Ti yɛlimiya ni ŋ-ŋɔ kamani nyini ŋun nyɛ daadam ŋɔ ka a nyɛla ninvuɣ so ŋun gahim pam. Ni kamani binyɛr shɛli a ni nya ka di mali dariza ka mali jilima pam, wula ka a lee gbubi li? Wula ka a lee niŋdi zaŋ kpa di polo? Di kul nyɛla a nia ni a chɛ ka di kuli m-be viɛnyɛliŋga saha shɛli kam. A bi bɔri binshɛli din damdi li bee ka lala bee di pa shɛli saha n-nyɛ li, ka a nya ka lala saha maa ka di gahim pam ti a. Di ŋmanila kaman biɛɣu kulo kam zaasa ti biɛhisi puuni. Ka a nya ka saha ŋɔ ŋuni yaa, aa din ŋuna yi kɔŋ ni ni kɔŋ yɛla pam. Di zuɣu a ku yɛn malimi gbaai lala saha maa viɛnyɛliŋga ni a zaŋ li ku a bukaata ni nyɛ shɛli, ka taɣiri ka gbubi li, din yɛn chɛ ka di ku bahi yoli, din yɛn chɛ ka di ku saɣim, din yɛn chɛ ka di be viɛnyɛliŋga. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu Naawuni zalila kudura naa daa yɛliya ni gbubi ya vuhim dabisili dali ŋɔ maa viɛnyɛliŋga, dini ka ti booni Shamal Hiburili ni, din mi n-nyɛ ka a gbubi li viɛnyɛliŋga ka di ti Naawuni yuli jilima. Naawuni kundi suurinim pam beni Ka ti ni tooi nya lala yɛlisimnim ŋɔ di puuni, tɔ amaa ti yɛn chaŋla tooni ti n yuli di din daŋ tooni bee di zaɣ yiŋga. Ti yi yuli kalinlinim litaafi puuni, kalinlinim litaafi suuri ata, kalinli apɔin ti paagi anii, di yɛliya ni dimbɔŋɔ puuni bee buɣisigu zaŋ kpa lala tibu maligu maani tali ŋɔ polo yɛla. Ni bɛ nyɛla ban ni tum lala tibu tuma ŋɔ viɛnyɛliŋga ni bachi shɛli ti ni booni shɛmaal la ni n tum li viɛnyɛliŋga n-zaŋ n-ti din tu ni bɛ tum tuun shɛli. Bɛ nyɛla ban ni kpaŋ bɛ maŋ n-tum tuun kpɛma viɛnyɛliŋga ti ni mi shɛli Habaal la ka di nyɛ tuma tumbu la ni ka di doli soli viɛnyɛliŋga din ni chɛ ka Izraɛlnim Bihi ŋɔ maa yaa ka bɛ chaŋ tooni viɛnyɛliŋga nti tum zaŋ kpa Naawuni laɣimbu din nyɛ suɣili tibu la polo. Di mi wuhirila Naawuni jɛma yɛla zaŋ kpa o laɣiŋgu shee din nyɛ suɣili tibu la polo. Dimbɔŋɔ kuli bi wuhirila kamani Naawuni yɛligu. Ni kuli di kuli wuhirila Naawuni yɛligu ni yɛli shɛm zaŋ kpa Naawuni ni nam binyɛri shɛŋa la polo, zaŋ kpa kamani maligu maaniba tuma ni daa nyɛ shɛm bee din daa tu ni bɛ niŋdi shɛm yɛla. Ti tuuni ni nyɛ shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ n-deei tabili ni di na kuli nyɛla yim maa n-ti ti ti jɛma duri puuni. Ti kpaŋmi ti maŋ ka ti jɛma kam zaasa puuni ti ka ti chɛ ka shɛli kam zaasa ka di chaŋ dɛdɛ ka chaŋ viɛnyɛliŋga n-ti Naawuni yuli jilima ka tiɣi o nini, din yɛn chɛ ka di binshɛlikam zaasa be kasi. Ti nyɛla ban be jɛmbu duu ŋɔ ni ka nyɛla ninvuɣ shɛba ban be kasi. Ami! Tinim ban zaasa be jɛmbu duu ŋɔ ni bee tinim ban zaasa be kpe, ti nyɛla ban be kasi ka ti tuma tu ni di be kasi. Di tu ni ti niŋdi shɛlikam zaasa ka di tiri Naawuni yuli jilima. Di nyɛla ŋun paɣibu n-zaŋ ti Adam ni Awa ka nyɛ. puuni zaŋ ti n mina yaa, dama ti nia beni zaŋ kpa lala tibu tuma ŋɔ polo. Din yirina ni garigimsim shɛli ni dini n-nyɛ Abaal ni Shɛmaal, dini n-nyɛ tuma ni vuhim dabisili dali ŋɔ yɛla. Di zuɣu n yɛliya ni Abaal ŋɔ maa din yɛli shɛm zaŋ kpa lala tibu tuma ŋɔ polo ni Shabab di mi nyɛla kamani tuun shɛli bee niŋsim shɛli din daa niŋda ka di mi pala kamani din yɛn zaŋ saha shɛli kamani a ni yɛn zaŋ n vuhi ka di pala kamani niŋgbuŋ puuni ka di wuma ni di daa pala di daa wumla Naawuni ka di kpa talahi ni o vuhi lala dindali maa ayi ka lala ka di wuhiri maa to amaa di lee wuhirila n ŋɔ naa ŋun nyɛ naa ni achiika n ʒi nam zuɣu ka di nasara o ni tum shɛm zuɣu ka di nasara o salo zuɣu ka di nasara ni o ni niŋdi shɛli kam zaasa puuni ni ka nyɛ taɣabu o maŋmaŋ biɛhigu puuni ka nyɛ taɣabu o biɛhigu puuni ni o nam maa puuni ni ka dihi tabili ni binshɛli kam zaasa nyɛla din chaŋ dɛdɛ ka bɛ viɛnyɛlinga ka naa ŋɔ nya ka binshɛli kam zaasa bɛ viɛnyɛlinga o biɛhigu puuni ka yɛla chani viɛnyɛlinga to din ŋuna ni ka o baŋ ni dimbɔŋɔ puuni yaa ni kumsim mini fabila ni nahiŋgu lan kani, to din ŋuna di nyɛla vuhim ka o ni vuhi, din mi nyɛ vuhim ni achiika ŋɔ. To di zuɣu di nyɛla Naawuni Zallakudura Naa n-gbubi ti ni o jilima, ka gbubi ti viɛnyɛliŋga n-gbubi ti ni o shii kasi, ka di zuɣu chɛ ka yɛla kul chani viɛnyɛliŋga n-tiri ti. Di zuɣu dimbɔŋɔ nyɛla din chani viɛnyɛliŋga bee din tu ni di be viɛnyɛliŋga n-ti ti. Ni ka dimbɔŋɔ mi daa niŋla Noak, Noak Hiburu ni m-bala, amaa silimiinsili ni ka ti yɛli ni Noa bee ti bachinim puuni ka ti yɛli ni Nuhu. m-bala. Di zuɣu Naawuni daa chɛ ka biɛri palli ka di daa niŋ lala Nuhu ŋɔ ʒiɛmani ŋɔ puuni. Chɛliya ka ti yuli ya zaligu teebu litaafi puuni, ka yuli Jɔshua gba zaasa litaafi puuni n-wumya din yɛli shɛm Samuɛl litaafi puuni gba ti ni lan karim yaha ni nanim din daŋ tooni gba ti ni lan karim. Chɛliya ka ti karimya zaligu teebu litaafi suuri 12 kalinli 100, o yɛliya ni yi yi ti ŋun baai yaɣi teeku kuli ʒiɛɣu la n-kpe tiŋgban shɛli yi Duuma Naawuni ŋun nyɛ yi Duuma ŋɔ ni zaŋdi n-tiri ya ŋɔ ni yi dimnim ban gili ya la ni bɛ nyɛla ban ku lan be yi sani, dama yi Naawuni Zallakudura Naa ŋɔ nyɛla ŋun yɛn gbibi ya. Dama Naawuni Zallakudura Naa ni daa zaŋ niriba ŋɔ n-zaŋ ba na tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ nyaaŋa ni ŋun Naawuni mali zali ni ŋun Naawuni mali zali din nyɛ o ni daa zaŋ shɛli n-fa o niriba bahi n-yihi ba Ijipti tiŋgbani ni ka daa zaŋ ba na soli ŋɔ puuni n-doli soli maa ni hali nti paai na luɣ shɛli o ni daa bɔri ni o zaŋ ba na ti paai ba maa yaa ni di daa nyɛla bɛ dimnim ni daa naan ku tooi lan niŋ ba shɛli yaha domi o daa ti ba la nasara bɛ zuɣu. Ka di zuɣu di daa kpala talahi ni bɛ niŋ wula ni bɛ gbib o zalisi ni n-tabili la vuhim dabisili dali la gba. Ka di n dihi tabili ni dimbɔŋɔ nyɛla m mina gba tuuni yaha. Ni bɔhimi amaŋa di bi tu ni a bɔhima. Teemiya dimbɔŋɔ yɛla, tɛhimiya dimbɔŋɔ yɛla ni a yi mali suhudoo m-be zuŋɔ dabisili ŋɔ, tɔ di ŋuna nyin tɛhimi nyaaŋa dakulo din gahira, saha shɛŋa din gahira, biɛri shɛŋa din daa paara, ni biɛrim shɛli din daa paaga, ni gbumbiisim din daa paaga la, ka teegi ni Naawuni daa nyɛla ŋun daa faai ma bahi, ka daa ti ma nasara, ka daa yɛli ma ni di tu ni n na be, ka daa yɛli ma ni m be o ni, di zuɣu ka o daa ti ma yolisim ŋɔ. Chɛ ka ti yɛli ni ami. Lala tibu vuhim dabisili dali ŋɔ maa, di kuli pala a yi ka shɛli ni a niŋ n-tu ni a vuhira? Aai, di pala a yi ka shɛli ni a niŋ yɛlli n-nyɛ li. Di mi pala alahiri dali kɔŋko tuma n-nyɛ li ti yiɣisi cheechi naai. Tɔ amaa ti ni yɛri shɛli yɛliŋ maa yaa di nyɛla ŋ-ŋɔ hali n yɛlimi ni ti zaasa nyɛla linjimanima. Di zuɣu a yi ti chaŋ Naawuni jɛmbu duu yaa nti jɛm Naawuni ka kuna n-naagi, di tu ni a vuhi. N yɛliya ni ti zaasa nyɛla tɔbbihi n-tuhiri dunia ŋɔ puuni ka di nyɛla shintani n-nyɛ ti dim ka ti tuhiri o ka di nyɛla ti Duuma Yisa Masia zuɣu ka ti mini o tuhiri taba ŋɔ. Lala tibu vuhim dabisili dali ŋɔ maa, a ni tooi nya li Atana hali ti kpa alizumba din tooi niŋ. Din tooi niŋ ka linjimanima ka bɛ vuhi Atana hali ti paai alizumba ni di nyɛla toondan tuuni ni a tooi niŋ dimbɔŋɔ ka a tooi be a nyaandoliba tooni bee ka a tooi be a nyaandoliba a tooi gari tooni ni a nyaandoliba. Ka yi tumdi viɛnyɛliŋga ka a suhu ni zaɣisa ka di kul mali yɛda. Di zuɣu n yɛlimi ni di mini ti ni zabiri ka tuhiri dunia ŋɔ ni maa zaasa yoli, ti tuhirimi bɔrila ti maŋmaŋ taɣibu ni ti maŋmaŋ guligu. Ka n suhirimi ka yɛli ni Naawuni sɔŋmi ti ka chɛ ka ti tooi mali vuhim dabisili dali ŋɔ ti biɛhisi puuni din yɛn sɔŋ ti ka ti tooi gbibi lala vuhim dabisili dali ŋɔ viɛnyɛliŋga. Ti Duuma Yisa Masia sɔŋmi ti ka ti niŋ li. Ami. Di zuɣu bɛ ni daa labi m-mali m-me jɛmbu duu maa n-zali shɛm daa nyɛla tuma tumbu ni, ka goma la mi me n-zali la mi daa nyɛla vuhim dabisili dali la yɛla. Di zuɣu ŋuni n-lee yɛn niŋ dimbɔŋɔ? Ŋuni n-lee yɛn labi me goma ŋɔ? Ŋuni n-lee yɛn labi me mɛbu ŋɔ? Di kpala talahi ni tuma tumbu ni vuhimbu ka di beni. Di nyɛla Naawuni Zallakudura n-daa zaŋ Adam niŋ tihi puu la ni ka daa n-zal o ni o niŋmi dimbɔŋɔnima. Di nyɛla saha shɛli bɛ ni daa ti mɛri Zɛrubabɛl jɛmbu duu la, ka Izraɛlnim bɛn daa nyɛ Yɛhudianim ka daa yi Babilɔn n-labina Jɛrusalɛm la ni din nyɛ luɣ shɛli din tu ni ti gba zaaha be bee din tu ni ti gba yɛli shɛm kaman Aizaia ni daa yɛli shɛm. Aizaia daa yɛli ti Duuma Naawuni, N Duuma Naawuni, mani m-bɔŋɔ kpe ŋɔ, zaŋm ma tum a ni bɔri shɛm. Di zuɣu di tu ni ti gba zaa ni tooi yɛli dimbɔŋɔ bee di tu ni ti gba zaa be lala timo biɛhigu ŋɔ. Ti Duuma Naawuni ni daa niŋ shɛm bee o ni daa tum shɛm Babilɔn tiŋgbani ni yɛla ni o daa nyɛla ŋun daa chɛ ka bɔna ban daa paai bɔna ata daa kuli n-labi tiŋgbani ŋɔ puuni. Tuuli bɔŋ daa labiya ka din pahiri ayi labi ka din pahiri ata gba zaasa daa labi. Bɛ mi zaasa daa labiri maa ka malila toondaannima ni tuun shɛli bɛ ni daa labiri tiŋgbani ŋɔ ni ni bɛ ti tum. Din daŋ tooni n-dihi tabili ni m mi li. N bɔri ni n ti niriba soli ka yi garigi li. Tɔ din daŋ tooni labiri din sani ka bɛ daa lee labi ŋɔ. So be kpe ŋɔ ni tooi yɛli ti. Din daŋ tooni wula ka bɛ daa lee niŋ? Labisimiya ma n ni kuli bɔri ni n kuli koli vaami n kuli koli vaala ti bɔhimbu zuŋɔ dabisili ŋɔ maa di daa nyɛla din daa niŋ yuun kɔbisinu polo yuun kɔbisinu ʒɛmani la ni to din daa pahiri ayi la mi yuun dini ka di daa niŋ. Di daa bela yuun kɔbisinu ni bee yuun kɔbisinahi ni. Di daa nyɛla din daa be yuun kɔbisinahi ni, yuun kɔbisinahi ni pihinii, yuun kɔbisinahi ni pihinahi ni anii bee yuun kɔbisinahi ni pihinu ayi kani ka di daa niŋ, ka din daa pahi ata la mi gba daa niŋ. Lala tabo napɔŋ yaabu buta bee labbu n-daamdaam buta ŋɔ maa yaa di daa nyɛla din daa mali gbunni pam ni bɛ daa labiya ti me jɛmbu duu ŋɔ n-jɛmdi Naawuni jɛmbu duu ŋɔ maa puuni. Naawuni nia ni daa nyɛ shɛli, Naawuni nia kpani ni daa nyɛ shɛli yaa di daa kuli pala jɛmbu duu maa mini bɛ goma mini mɛbu kɔŋko. To amaa di gba daa lee nyɛla din daa pahi. Naawuni nia ni daa nyɛ shɛli ni o nia ni kuli kpa so viɛnyɛliŋga nyɛla nyini, di pala jɛmbu duu, di pala tiŋ la goma la, aai. Ka a daabiligu, to amaa o zaɣa lee kuli bela a ni. Lala daliri ŋɔ zuɣu ka litaafi shɛli din tɔɣisiri tiligimsim lahabali ŋɔ yɛla maa yɛri ŋ-ŋɔ maa, ka kamani din be di ni gari pirigili ka di kuli yɛri ti la yɛl kura zaŋ kpa ban daa labi ŋɔ maa polo yɛla maa ni Naawuni zaɣa ni be ninvuɣ shɛba ban daa labi maa ni shɛm yɛla ni ninvuɣ shɛba ban daa labi tiŋ ŋɔ ni ŋɔ yɛla. Naawuni tuuni n-nyɛ li ka Naawuni zaɣa be dimbɔŋɔnim ni ni niriba labi na ŋun Naawuni sani. Di zuɣu Naawuni daa yuya pam ni ti tooi mi yuya ŋɔ maa hali ni zuŋɔ, di zuɣu ka di daa sabi n-doya maa. Ka ninvuɣ shɛba mi gba zaaha ban daa n-gari tooni lala tibu tuma ŋɔ maa mɛbu ni maa, bɛ daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban daa be dɛde ka daa mali yuya pam ni bɛ daa nyɛla maligumaaniba. Ni ka bɛ daa garila tooni ni tuma ŋɔ maa ka di daa nyɛla tandi maa ni bɔra ni baŋsim shɛŋa bɛ ni mali ka bɛ daa zaŋ n-gari tooni n-tum lala tibu tuma ŋɔ maa. Bana n-daa nyɛ ban daa kpaŋ bɛ maŋa ka lala tibu tuma ŋɔ maa daa tum bee ka lala tibu mɛbu ŋɔ maa ka di daa kuli me viɛnyɛla maa. N yi nanim sabbu ni yɛli ti ni Izraɛlnim ŋɔ maa pam daa nyɛla ban daa nyɛ Yɛhudianim la daa nyɛla bɛn daa gbahi shɛba daba n-chaŋ Babilɔn tiŋgbani ni, ka bɛ pam, tɔ bɛ daa gbahila bɛ pam, ka biɛla mi gba zaaha daa zooi n-daa kpe Samaria ni tiŋ shɛŋa din daa pahipahi la. Amaa salo pam ban daa nyɛ salo gbaliŋ daa nyɛla bɛn daa gbahi shɛba daba n-daa chaŋ Babilɔn nti zaŋ ba niŋ dabitim ni. Tɔ amaa bɛ ni daa ti labirina, niriba ala n-daa lee labina. Chɛliya ka ti wumya ni ninvuɣ tuhi pihinu ayika ni kɔbisinii ni apɔin ni kɔbisinii ni pihiwɛi ni apɔin n-daa labi tiŋ ŋɔ ni, ban daa daŋ tooni maa. Hali ti yɛn yuli Singapore tingbani ni ni salo din biɛni ni di wuhiri timi ni di salo nyɛla din galisi pam tiŋ maa puuni ni di wuhirimi ni kamani tiŋ maa ni nyɛla kamani ban mali salo ban kalinli yiɣisi kamani miliyon gbaliŋ. Ka labbu din daa pahiri buyila di kuli nyɛla ninvuɣu tuhili ni chenji n-daa labi ka din daa pahiri ata ni ninvuɣu yino n-daa labi Nɛhɛmaya. Di zuɣu di zaasa ni daa laɣim taba ninvuɣu tuhi pihinu ni chenji n-daa labi. Ban kpalim maa zaasa daa kpalim ya. Ni di pa shɛli bɛ daa kuli bɔri ni ai man yi pa tumdila daabiligu kpee, man bihi yi pa chanila shikuru kpee, man ku lan tooi labi ka chɛ ba, man ku yɛn chɛ ba mi niŋ tuma maa ka bɛ bɔhim ni baŋsim, man daabiligu maa n ku yɛn chɛmi ka yi pa doli li saha ŋɔ. Bɛ daa naan tooi mali bɛ daa naan tooi mali lala tibu garigimsim ŋɔ n-garigira bee lala soya ŋɔ n-tira dalirinim ŋɔ tira din yɛn chɛ ka bɛ kuli kpalim be tiŋ ŋɔ ni. Tɔ amaa bɔhigu din be di ni lee nyɛla ŋ-ŋɔ ni biɛrisuŋ maa lee nyɛla din sani. Di zuɣu ninvuɣ shɛb ban daa ka saha suŋ ni bɛ be nimaani maa, di nyɛla bani n-daa labi Jɛrusalɛm maa. Ayi, di lee nyɛla ban daa ka ya gbɛri Babilɔn n-daa labi tiŋ ŋɔ ni ŋɔ, m bi tɛhi ni lala n-daa nyɛ li. Ka amaa banim daa, tɔ amaa banim daa lee labi tiŋ ŋɔ ni ŋɔ maa ni ti ni mi shɛli nyɛla bɛ daa nyɛla biɛla ni ninvuɣ shɛb ban daa lan mi Naawuni kundi ka teei Naawuni kundi ni yɛli shɛm la, dama Naawuni kundi ni daa yɛli ba shɛm m-bala ni yuuma Ka za saha yuun pisopɔin ni ayi saha nyɛla ŋun ni yihi ya dabitim ŋɔ puuni ka ni labisi ya tiŋsi ŋɔ ni. Tɔ di zuɣu bɛ daa n labiya ni m bi yɛlimi ni shɛba daa gahimmi ka shɛba bi gahim. Tɔ amaa n lee yɛlimi ni bɛ daa nyɛla ban daa n baŋ dimbɔŋɔ Naawuni kundi ni ka daa labi, ka bɛ ni daa labi maa bɛ daa nyaya ka di simdi ni bɛ me Naawuni jɛmbu duu ŋɔ n-lan tooi yaha. Ni ka daa nya ka di kpa talahi pam ni bɛ me Naawuni jɛmbu duu ŋɔ n-labisi ti ŋun Naawuni. Ni a tuuni lee nyɛla dini, n tuuni nyɛla dini. Di pala din niŋ asama ni ti be kaman ninvuɣ shɛb ban daa n yina Babilɔn ŋɔ maa ni, domi Babilɔn daa nyɛla din daa tahi yɛla pam na bee din daa yihi yɛla pam na. Bɛ ni daa be lala tiŋ ŋɔ maa puuni maa ni bɛ suhuri daa bi zɔhiri shɛli zuɣu, domi ban daa gbahi ba daba ŋɔ maa daa kuli nyɛla ban daa gbubi ba. Ban daa gbahi ba daba ŋɔ maa nyɛla ban zaa daa kuli be bɛ ni. Ban daa gbahi ba daba ŋɔ maa daa nyɛla ban daa n chɛ ka bɛ tooi m beni n diri ka nyuri viɛnyɛliŋga. To amaa Nɛhɛmaya daa n yɛliya ni ti mali shili saha ŋɔ ni ti chaŋ. Tuuli nim ŋɔ ni daa n labi n naagi bi daa piliya n mɛri jɛmbu duu ŋɔ ka ban pahari maa mii gba zaaha daa labi ti kpuɣi kamani labbu din daa daŋ tooni ni labbu din daa bahandi nyaanga di daa nyɛla kamani yuun pihiwoi ni ata laasabu dama lala tibu tuma Naawuni jɛmbu duu maa daa nyɛla din daa piligi ka daa mɛ n-naai yuun kɔbisinahi ni pihiwoi ni anahi saha pɔi ka bɛ daa naan ti dɔɣi ti Duuma Yisa. Niriba ala ka a lee tɛhiri ni bɛ daa zaŋ bɛ nuu pahi lala tibu tuun shɛli din daa nyɛ jɛmbu duu ŋɔ mɛbu ŋɔ ni di saha maa? Ban daa daŋ tooni maa bɛ daa nyɛla ban daa m-me bee ka laa. Kamani yuun pihiwoi ni ata nyaaŋa, bɔ ka bɛ daa niŋ? A bihi bee a yaansi bani n-nyɛ ban tu ni bɛ niŋ? Di zuɣu a tɛhili ni kaman pirigibu wula n-daa lee be yɛlli ŋɔ ni? Dɔɣim bee dundɔŋ ni wula, daŋdaŋ wula n-daa lee zaŋ bɛ nuu m-pahi tuma ŋɔ puuni ka tuma ŋɔ tumdi ŋɔ? Ka a tɛhiri ni biɛhigu daa nyɛla din daa naan tooi m-be asama n-ti ba? Amaŋmaŋ mi mɛbu puuni din beni a bihi ni a bihi mi gba zaaha bihi ka bɛ yɛn be kamani tammibu ŋɔ yɛlli ni kamani yuun pihiwoi ni ata yuma la a tɛhi ni wula n-daa lee yɛn nyɛ li n-ti ba ni dini n-daa yɛn nyɛ kamani alikauli yɛda la ni Tuun shɛli a ni tumdi n-wuhiri a bihi bee din tu ni a wuhi a bihi din kpa talahi ni bɛ be Naawuni ni shɛm yɛla. Di kpala talahi ni a chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ nyɛla Naawuni maŋmaŋ ni pii shɛba, Naawuni maŋmaŋ ni su shɛba, ka lan chɛ ka bɛ baŋ ni di nyɛla Naawuni Zallakudura Naa tuuni ni Naawuni maŋmaŋ gbubi ba ka n-chɛ ka bɛ be o ni saha shɛlikam zaasa. N suhirimi ni Naawuni Zallakudura Naa kul ni gbibi ti saha ŋɔ, ka chɛ ka shɛlikam zaasa be dɛde n-tiri ti. Amaa ka di pala kaman pasita yɛn gbibila niriba kɔŋko, amaa o yɛn gbibi ba mi ka wuhiri ba yaa, ka chɛ ka o zaɣa be bɛ ni, ka di zuɣu chɛ ka bɛ gba zaaha ni tooi wuhi bɛ bihi, ka wuhi ninvuɣ shɛb ban pahi biɛhigu puuni, ka di zuɣu chɛ ka ti zaasa tumdi tuun yiŋga. Ni dimbɔŋɔ nyɛla kamani Adam ni daa tum tuun shɛli n-ti hal ti paagi Lamɛk, ka Lamɛk mi gba zaaha daa kul tum li hal ti paagi Nuhu ʒiɛmani bee nti paai Nuhu. Di zuɣu dimbɔŋɔ niŋsim ŋɔ puuni n na bi nya yɛl shɛli din yɛli bee baŋdi so ka o yɛli o yɛlisim bee ka o sabi o sabbu zaŋ kpa lala tibu yɛl kura teebu zaŋ kpa ninvuɣ shɛb ban daa labi ŋɔ polo yaha. Dama m dihimi tabili ka mi ni man maŋmaŋa n kahigiri n daalahichi ni hal zuŋɔ gba. Yi karim lala karimbu ŋɔ zaasa Nɛhɛmaya mini Ɛzra puuni ni m bi baŋdi li. Ka ti shɛba pampam beni baŋdiba pam beni ni bɛ kuli nyɛla ban kuli yɛn yuli dimbɔŋɔ ka nyɛlila yɛli kura lahibali ni ka kpahi yaɣili n-chaŋ tooni ti tooi litaafi shɛli m-bɔhim na. Tɔ amaa ti ni nya li ka di nyɛla tiligimsim lahibali ka nya ka di simdi ka kpa talahi pam ni ti bɔhim li. Ni teemiya bɛ daa pula taba bɔna buta n-daa labi tiŋgbana ŋɔ ni siɣim buta zuɣu. Ban daŋ tooni la daa n-labiya ka ban daa pahiri ayi maa mi gba zaaha di daa nyɛla kamani bɛ ni daa yinyi tiŋgbani maa ni yaɣ shɛŋa na la ni dundoya apɔin bee yaɣa apɔin n-daa labi ka din bala maa mi daa nyɛ kamani 18. Di zuɣu ti yi yuli kamani dundɔna din daa nyɛ kamani 18 la, di daa wuhiya ni so kuri mii ni ka di daa yina maa. Di daa wuhiya ni kamani so ʒiɛmani ni ka dimbɔŋɔ daa yina maa. Ka di wuhiri ni kamani buŋa din pahari tuuli na ni la ni bona apɔin kɔŋko n-daa kuli labi ka din pahiri ayi maa ka di wuhiri ni dundɔna bee dɔɣim dibaanahi kɔŋko n-daa labi. Di zuɣu dimbɔŋɔ nyaaŋa kamani 45 dundɔna maa zaasa puuni dundɔna bee dɔɣim din nyɛ dibaanahi kɔŋko n-daa zaŋ bɛ maŋa pahi tuma ŋɔ puuni ka ninvuɣ' shɛba mi gba zaa ban kalinli daa bi yaɣi lala n-daa zaŋ bɛ nuu bee bɛ yɛda n-zaŋ pahi lala tuma ŋɔ maa tumbu puuni ka di daa tum din kuli yɛn che ka bɛ di nasara bɛ tumtumsa maa puuni ni di nyɛla din niŋ tom pam ti ni ti zaŋ ti yɛda yaa n-tum tuma n-ti ʒiɛmana din na be tooni ni di kana. Di nyɛla yaɣa ayi bee di nyɛla bɔna dibayi ashɛm ni di laɣam tabi na jɛmbu duu puuni n ti jɛmdi Naawuni Zallakudura Naa n jɛmdili viɛnyɛlinga. Di nyɛla bɔna din nyɛ dibaanahi bee din galisi ni di laɣam tabi na n ti jɛmdi Naawuni. Di zuɣu hali a bihi yi ka kpɛ na yi jɛmdi Naawuni, tɔ amaa nyin lee suhimi Naawuni yaa ni ti zaasa ni mali naŋgban yini ni taba, ni ti zaasa ni laɣim be ni taba n-ni tooi jɛmdi Naawuni saha shɛlikam zaasa. Ami. Ŋun lee lee tu ni o tum tuma ŋɔ ninvuɣ shɛba ban daa yi Babilɔn na la, bani n-daa tum lala tibu tuma ŋɔ, bani n-daa tooi m-be dɛde, ka bani n-daa tooi n-za jim di mini bɛ daa yi dabitim ni maa zaasa yoli ni bɛ tum lala tibu tuma ŋɔ maa. Chɛliya ka ti suhi Naawuni ka o chɛ ka o yubu ŋɔ niŋ ti biɛhisi puuni, ka ti gba zaasa ni tooi m-be biɛri shɛli din nyɛ biɛri suma n-jɛmdi ti Duuma Naawuni. Ti teemiya dimbɔŋɔnima ni ʒiɛmana shɛŋa ni ti ni be ŋɔ kamani yu shɛŋa ni boli mi Ilaija tuma yaɣili, Timoti yaɣili, Gibira alahiri da shikuru bɔhimbu yaɣili la, ban su ti tuma duri bee ban su yaɣa yaɣa ti jɛmbu duri ni la. Chɛliya ka ti suhimi Naawuni sɔŋmi ba ka kpaŋsim ba ka di zuɣu chɛ ka tuma maa kuli chani viɛnyɛliŋga. Azaaya sabbu suuri ayɔbu yɛliya ni yɛlimaŋli vɔɣu din nyɛ vɔ kahili nyɛla din ni lu kamani olif tia la, tia vaɣu la ni amaa ninvuɣ shɛba di wuhirimi ni kamani ninvuɣ shɛba ban yɛn ti kpalim m-be ti shɛli din nyɛ Yisa Masia la ni yaa ni ka di nyɛ tia maa yi ti nyɛ dambu nyaaŋa la di nyɛla Di nyɛla n-ŋɔ ni ban nyɛ maŋmaŋ la n-ni ti kpalim di pa lala ban pa maŋmaŋ la ban ŋuni yaa ban bi za Naawuni yim la ban nyɛla ban ni n-wɔbi zaasa n-lu lala ka Naawuni kundi yɛri ti maa ka Roomnim sabbu mi gba zaasa yɛri ti shɛli zaŋ kpa dimbɔŋɔ polo zaŋ kpa Naawuni yubu ni nyɛ shɛm polo. Naawuni Zallakudura Naa sɔŋmi ti yaa ka ti tooi m-be tuun maŋa tumbu ni ni bachi shɛli bɛ ni booni Abad la, ka di tiri Naawuni yuli jilima. Naawuni sɔŋmi ti ka chɛ ka ti tooi n-gbibi lala tibu o vuhim dabisili dali zaligu ŋɔ maa viɛnyɛliŋga, ka di zuɣu chɛ ka ŋun Naawuni yuli n-niŋ pali. Ŋun lee lee m-mɛri jɛmbu duu goma ŋɔ. Ti yi yuli Kɔrintinim sabbu puuni, di yɛli ti shɛli ni di yɛli ti ni ti niŋgbuna ŋɔ n-nyɛ Naawuni Shii Kasi duu, ka tinim nyɛ Naawuni Shii Kasi jɛmbu duu, ka ti goma ŋɔ mi nyɛla din mi, goma mi nyɛla din mi me n-gili ti Shii Kasi sɔŋsim puuni. Di zuɣu ti naabu ni yɛn ʒi ti na ti zali shɛli m-bɔŋɔ ni ti goma ŋɔ mɛbu ŋɔ yɛri ti la vuhim dabisili dali yɛla. Ti yuli Ɛzra sabbu suuri anahi kalinli piniyini nti paagi 29, di yɛri ti la Yɛhudianim ŋɔ yɛla. Saha shɛli bɛ ni daa ti mɛri goma ŋɔ, bɛ dimnim daa kuli nyɛla ban daa kuli n-fiɣisiri ba n-daa sabiri gbana n-ŋmari washiikanima n-zaŋdi tiri naa ŋɔ yaa ni niŋmi a ni tooi niŋ shɛlikam zaasa yaa n-gu niriba ŋɔ ka bɛ bi me lala tibo goma ŋɔ. Domi dimnim ŋɔ maa daa kuli bi bɔri ni goma ŋɔ maa me. Bɛ daa mi ni goma maa yi me n-naai yaa ni bɛ ku tooi lan n-tum bɛ tuma ni nyɛ shɛli, bɛ ku tooi lan. Bɛ daa yɛliya yaa ni bɛ ku lan ti ti jilima, bɛ ku lan yooi farigu n-ti a yaha. Di zuɣu bɛ daa bi bɔri ni tuun suŋ ŋɔ tum. Lala n-nyɛ li timaŋmaŋ biɛhisi puuni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Shintani ŋun nyɛ ti dim ŋɔ bi bɔri ni ti shii puuni goma lan mi. Shintani ŋun nyɛ ti dim ŋɔ bi bɔri ni tuun suŋ shɛli tum ti biɛhigu puuni din nyɛ goma lunlu ti biɛhigu puuni la. Shintani bi bɔri ni di labi m-me n-zani yaha, domi di yi me n-zani di yɛn nyɛla tuhibu n-ti o. Di zuɣu di mi yi niŋ ka di bi niŋ lala, din ŋuna o yuli ku yɛn nyɛla jilima saha shɛli kam zaa sa. Tɔ amaa di yi ti niŋ lala, o yuli ku lahi nyɛ jilima. Shii puuni goma maa yi ti ŋme m-me n-gili, din ŋuna o ku tooi lahi n-tum ti barina shɛli, o ku tooi lahi tum ti chuuta shɛli yaha. Tɔ lala daliri ŋɔ zuɣu chɛmi ka shintani suhu bi yuui ni ti biɛhisi chani viɛnyɛliŋga, o suhu bi yuui ni ti shii puuni goma la m-me viɛnyɛliŋga. Ka dimbɔŋɔ puuni, din sani n-lee tu ni ti niŋ. Ti ni yɛn niŋ shɛli bee din tu ni ti niŋ shɛli nyɛla ti kpaŋ ti maŋ niŋ kam m-me Naawuni goma ŋɔ bee m-me goon shɛŋa din be ti biɛhigu ni ŋɔ din lunlu ka bɔri mɛbu ŋɔ ni din n-jaɣijaɣiya ŋɔ maa, di tu ni ti malimali li n-zali viɛnyɛliŋga din yɛn chɛ ka ti di nasara shintani mini o nyaaŋa zuɣu, ka shintani ku tooi fiɣisi ti, ka shintani ku tooi n-zani n-jɛndi ti. Di tu ni ti gbibi ti Duuma Naawuni yɛligu viɛnyɛliŋga ka di nasara zaɣ biɛɣu kam zaasa zuɣu. Lala daliri ŋɔ zuɣu ka kahigibu litaafi yɛri ti shɛli zaŋ kpa Jɛrusalɛm palli ŋɔ yɛla polo maa ni Jɛrusalɛm palli ŋɔ nyɛla din mali goon titali ni daliri shɛli zuɣu din daa chɛ ka bɛ daa tooi n-tɔri jɔŋ zaŋ kpa lala tibu bɛ tuuni ŋɔ maa polo maa daa bi yila shɛli ni bɛ daa nyɛla ban daa naai lala tibu tuuni ŋɔ maa vuhim dabisili yuuni bɛ daa ku yuma pam n-daa tum lala tuma ŋɔ maa bɛ daa ku yuma pam bee di daa ku ba yuma pam ka bɛ ti tum n-di nasara lala tuma ŋɔ maa puuni maa ka di daa kamina ti lula vuhim dabisili yuuni bɛ daa me jɛmbu duu m-me goma ka di zaasa daa ti naai la kaman vuhim dabisili yuuni ŋɔ maa ka bɛ daa din daa chɛ ka ti din chɛ ka ti booni li vuhim dabisili yuuni maa bi yila shɛli bɛ daa kuli tum tum na ka di ti yɛn naai la n naai la vuhim dabisili goli maa puuni di zuɣu bɛ suhuri daa paligiya ka bɛ daa laɣim tabi na n daa n ti n to jɔŋ ŋɔ maa di zuɣu ti mimi ni ka goli so bɛ ni booni Tishiri maa yaa di daa nyɛla kikahi piɛbbu goli ka bɛ daa yi piɛbirila kikahi ŋɔ maa yaa n daa mooni tiri salo ni yuun palli piligiya biɛri palli piligiya nia pala piliya di zuɣu di daa nyɛla kikahi piɛbbu dabisili ka bɛ daa yi m piɛbiri li ka dimbɔŋɔ mi yɛri ti mi yaa ni kikaa din bahindi nyaaŋa la piɛbbu dali ka ti Duuma yɛn yi zahara ka ti Duuma yɛn labina. Ka ti Duuma yɛn kana. Di zuɣu Aizaia litaafi suuri 45 yɛli ti shɛli zaŋ kpa di polo. Ka lala tabo Tishi goli ŋɔ maa ni di yɛrila shɛli zaŋ kpa vuhim dabisi timsili yɛla, vuhim dabisili timsili yɛla ni vuhim dabisi timsa bɛ daa be bɛ lala yuuni maa puli ni ni din daa nyɛ shɛm m-bɔŋɔ ka di mi daa bi wuhiri din lu goli shɛli ni bee din lu bakɔi shɛli ni. To amaa di daa kuli nyɛla dimbɔŋɔ yi kuli lu bee di yi kuli kana ti lu dahin shɛli yaa, to di ŋuna dabisi tuuli maa yi kuli kana ti lu dabisi shɛli, to di ŋuna vuhim dabisili bala. Amaa lala ka di daa kuli chana ka Naawuni Zallakudura Naa ŋun ti ya yaa ni dabisili yaa kaza dali gbibi ya li vuhim dabisili n-tiŋa. Di zuɣu ban daa na gbibila kamani tuuli dabisili lala goli shɛli bɛ ni daa booni ni lala tashad ŋɔ maa puuni n-zaŋ li zalila vuhim dabisili dali. A bɔri lala tibu vuhim dabisili ŋɔ? Ti niŋ dabisili ŋɔ puuni di kuli nyɛla din wumsim ni kpɛriti biɛɣu kulo kam zaasa bee waawaayini ka di tu ni ti vuhira. Yɛlimaŋkpani din be yɛlli ŋɔ ni nyɛla ŋ-ŋɔ ni n ku tooi niŋ dimbɔŋɔ hali yi mali saha gba ka n dihimi tabili a ni ti niŋgbuna ŋɔ saha pam pam puuni di dii pala din yɛn tooi n-nyɛ vuhim viɛnyɛliŋga din dii niŋ ka ti tɛha bi nyari vuhim. Ti tɛha ku tooi nya vuhim, ti suhuri yi bi vuhira. Di zuɣu hali di yi niŋ ka a yi kuli gbihiri gba, a ti ko n neemi ka wumsim be a ni. Bɔzuɣu ka a wumsim yɛn be a ni? Dama a suhi, a tɛha di pala din vuhi, di zuɣu ka di bi vuhi. Di zuɣu a ti kuli gbihi neei biɛɣu yaa, aa nyin paɣimi Naawuni Zallakudura Naa, nyin duhi Naawuni yuli, domi a nyɛla ŋun nyɛ biɛri palli, a nyɛla ninvuɣ palli, a nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ biɛri palli ni tɛha pala, dama Naawuni ti ti la Shabaf vuhim dabisili dali la n-dihi tabili ni di nyɛla din yɛn chɛ ka ti tɛha ka di nyari lab neegi bee ka di nyari din yɛn be biɛri pala puuni. Naawuni chɛ ka ti kuli m-bela vuhim dabisili din nyɛ zaɣ viɛla ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋun mali chani ti biɛhisi puuni. Ami! Chɛya ka ti suhi Naawuni. Ti Ba Naawuni, ti paɣira pam a ni niŋ ti yiko ka chɛ ka ti bɔhim bɔhimdi shɛli zaŋ kpa a niriba ŋɔ polo ŋɔ zuɣu. Ti Ba, ka ti suhir a mi yɛra ni a zom ti nambɔɣu ka gbubi ti, ka chɛ ka ti nyɛla gandammoya ʒiɛmana din bahindi nyaaŋa ŋɔ puuni. Ti suhir a mi yɛra ni a tim ti soya ka kpaŋsi ti, ka ti ni tooi yɛli ni ti Duuma Naawuni, tinim m-bɔŋɔ, zaŋmi ti tum a ni bɔri shɛm. Chɛ ka ti biɛhisi ni dolila nyin Naawuni yubu, ka di ni nyɛla din ni n-chani dolila nyin Naawuni ni bɔri shɛm. Ti Ba ni ti Naawuni, ti suhirimi saha ŋɔ n-yɛra ni a zom ti nambɔɣu ka chɛ ka a dahalibarika din nyɛ Shabaf la, ka di ni m-bela ti zuɣu saha shɛlikam zaasa. Ti Ba ni ti Naawuni, ti suhirimi yɛra ni ti tuma tumbu puuni ni alaafee kalinsi puuni, wahala dibu puuni, Ti suhirimi yɛli ni a zom ti nambɔɣu, ka chɛ ka ti kul ni m-be kaman Mɛlikizɛdɛk la, ti Ba ni ti Naawuni, ka ni be kaman ŋun ŋun daa lan nyɛ Shalom Naa ni Suhudoo Naa ni Ʒiɛyimtali Naa la, din yɛn chɛ ka shɛli ku muɣisi ti ka bɔbi ti. Ti suhirimi ka yɛra ni ti bela yɛlimuɣisira mini yɛlibɔbira pam ni, ka lee balinda yɛra ni a zom ti nambɔɣu ka gbubi ti, ka chɛ ka ti tooi doli ti Duuma ni ti maligumaani kpɛm ŋun daa di nasara ŋɔ, ka di zuɣu chɛ ka ti gba tooi diri nasara. Saha shɛli kam zaasa, daliri ŋɔ zuɣu ti ba ni ti Naawuni, ti suhirami yɛra ni a zaŋmi lala nasara ŋɔ ti ti gba zaaha be ti sani saha ŋɔ hal ni saha din ka bahigu. Ti paɣiri pam a nambo zubo mini a jilima zuɣu. A yuli nyam paɣibu ka nyɛ jilima saha ŋɔ hal ni saha din ka bahigu. A Bia Yisa Masia ŋun daa kpi ka neei kum ni dabaata dali la yuli ni ka ti suhir a dimbɔŋɔnim zaa.